Zêdetir vê pirsê gotûbêj bikin bi mêvandariya rêzdar Dara Natiq şarazayê aboriya Êranê ji Belcîka li gel me. Rêzdar Dara dem baş û spas bo amadebûna we. Hûn hokarê vê bilindbûna timen beramber bi dolar ku di vê dawiyê de bi rêjeyên berçav tomar kiriye bo çi vedigerînin? Belê her wek hûn dizanin ku girjiyê û aloziyên siyasî yên di herêmê de bandorek rasterast li ser aboriya hem Êranê hem Iraqê û welatên menteqê didanin. Bi taybetî welatên herî zêde ku dikane bin bandora wan aloziyana de yek ji wan dewleta Îranê ye. Rewşa aboriya Îranê bi taybetî di çend salên derbasbûyî de û di vê dawiyê de roj bi rojê ber bi wêraniyekî berfirehtir ve diçe. Bi hîskirin bi vê yekê Îranê yanî siyaseteke nû ji bo baştirkirina rewşa aboriya xwe girtî pêşiye. Ew yek jî we digere ser ew ê ku ew va bêjim hêvirbûneweya aloziyên di navbera Îsraîl û Îranê ji aliyekî dîke ve, ji aliyekî din ve jî destpêkirina gereke nû ya gotûgoyan di navbera Îran û dewleta Amrîkayê ku li Emmanê di vê dawiyê de dest pê kiriye. Hemû ewana û bi taybetî ew dîplomasiyeta ku Îranê di menteqê de girtî pêşê tesîr û bandorek rasterast li ser bilindkirina bihayê tumen danawe di vî alî de. Ji ber ew ê Îran baş dizane ku bi taybetî dewleta Îran siyaseta şerxwazî di asta menteqeyî û herêmî û navdewletî de roj bi rojê rewşa aboriya wî welatî xirabtir kiriye. Ji ber wê hindê di vê dawiyê de û bi mecbûrî û di bin wê rewşa xiraba aboriya siyaseteke nû û dîplomasiyeke nû ji bo hêwirkirina babêjin van girtî û aloziyên siyasî ku di menteqê bi di navbera wan û dewleta Îsraîlê û di demê de girjiyên di navbera Amrîka û Îranê û ew tehrîmên berdewam ku di aliyê welatên navdewletî û bi taybetî civatgeha navneteweyî bi ser Îranê de hemû ewana bandorekî xirab li ser rewşa Îranê. Kewata kak Dara ev bilindbûne hûn bi demkî dibînin, bilindbûna timan beramber bi dolarê Emrîkî berdewam nabe? Bi rêjeyên berçav me bes. Bi bawera min Tumenê Îranê û hem jî dînarê Iraqî bi hizra min bi liberçavgirtina û rewşa siyasî û stratêjiya ku ew di welatana berdewam dikin bi taybetî Îranê yê bi awayekî demkî be û em ê di demekî kurt de carekî dîke şahidê wê yekê bibin ku bi rastî hem behayê tumen û hem behayê dînar yê dakeve di astekî herî nizimtir bi taybetî em bi xwe dizanin ku Îran her tim siyasetekî şerxwazî berevajî yasa û prensîbên navdewletî digirête pêşê ku ew yeke jî pêşik rasterast li ser aboriya Îranê dadinê û bi bawera min ew ew yeke yê awayekî demkî û di kurdmala de em ê şahidê bilindbûna bêjin hem hayê dolar û hatine xwara tumen bin di Îranê. Baş e kak Darakada em zêdetir li ser peywendiya dînar bi tumen ve rabiwestin. Di demekê de ku li Iraqê bi taybet di nava berpirsên hikûmî û banka navendî de hêviyeka mezin heye bi wê yekê dînar zêdetir vegere ser astên nirxên xwe yên asayî û zêdetir bilind be beramber bi dolar. Di demekê de hindek vedigerînin vê bilindbûna tumen jî bo vê rewşa vê dema dawî ya baş ya dînar beramber bi dolar. Hûn çi girêdanekê bi hev re dibînin? Gelo ew qas tesîra wê dema ku hîviyek hebe dînar bilindtir bibe, ev hîviye bo tumen jî dirust e ji ber ku du welatên cuda di du rewşên cuda de ne? Bêşik ew nêrîn dirust e. Ji ber ew ê ku em dizanin di dema borî de Sudanî dema serdana Emrîkayê kir, di wê derê de hindek guftûgo hatine kirin û bi taybetî hin sizayên ku di asta navdewletî de bi ser Iraqê de hebûn, ew siza hin hatine rakirin û Amrîkayê yanî qewl da ku rewşa aboriya Iraqê alîkar be ku ber bi başî ve biçe. Li ber vê yekê hatin Pereyekî yekya zor an ku dolarekî yekya zor xistine nava bazara bavêjim Iraqê de û. Xwedê dewleta Iraqê jî bo Îranê derfetekî zêrîn e bo dewrlêdana ew tehrîmên ku li ser Îranê de heyî. Tu dibînî dema pereyekî zor anku dolarekî zor dikeve bazara Iraqê ji aliyê Banka Navendî ya Iraqê ye, ew pere, ew dolar bi awayekî reş diçîte bazara Îranê û ji aliyekî dîke ji we dibînî ew bazirganiya bihêz ya şitûmekan bi taybetî ku di navbera dewleta Iraqê û dewleta Îranê de heye, bi taybetî hem di sînorên Kurdistanê, di sînorên xwedê dewleta Iraqê ewana bi giştî ew alûgora bazirganiya di navbera wan du dewletana de bandor û tesîrê li ser bihayê diravê hev dikin, bi taybetî dînar û tumen jî. Bêşik baştirbûna rewşa aboriya Iraqê û ewa ku zêdetir bi taybetî dolar dikevîte nava bazara Iraqê bandorekî rasterast ser aboriya Îranê jî dadine ji ber ku hem bazirganiyek bihêz di navbera wan de heye hem jî Iraq li rastî de ji aliyê wan grûpên girêdayî bi Îranê ve kariye tehrîman dûr lê bide û li rêya Iraqê ve gelek dolar bixe nava bazara xwe di Îranê de ku ew yekî li ser bilindbûna bihayê me rast. Rêzdar Dara Natiq şarazeya aboriya Îranê ji Belcîka li gel me bû. Gelek spas û dem baş.